Dzisiaj braliśmy udział w kolejnych zajęciach z projektu Kaszebsko-Uczba. Tu jest krzak, jak ja bym go tu zgarnął tak, no to ja nic nie znajdę. Wszystkie te świeże ziemniaczki zbieramy. Chce ktoś spróbować? Ja. Karolcia, to się za mnie cofnij i tu zbieraj. I z góry uderzymy, to ziemniak można po prostu przeciąć, uszkodzić. Jest uszkodzony. Była to część związana z wykopaniem ziemniaków. Tradycyjnie na Kaszubach używano takich oto prostych narzędzi jak haczka oraz takich ciągniętych przez konie jednorzędowych kopaczek zwanych gwiazdami. Mocniej, głębiej. Bardziej się tutaj jest to. Bardziej się wkopie. I my dzisiaj w takiej lekcji poglądowej uczestniczyliśmy w miejscowości Zbrzyca. Projekt został dofinansowany z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ja kręcąc kopu wprawiam te sita w róg